Acu ɣef i yi-d-ixleq Ṛebbi? Ɣef ddnub ittaxxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am iḍ aman. Laslama-nwen, acḥal deg-wen yesɛan deg uxxam-nwen llufan i d-ilulen wussan-agi? Imken kunwi llan d imawlan-is, ṭṭallem ɣer umexluq-agi amecṭuḥ i awen-ittunefken, tettmeyyizem deg ulawen-nwen acu ara d-yuɣal mmi-tagi-nwen sya ɣer zdat. Acu ɣef i t-id-ixleq Ṛebbi? Tura, ur issin ula d lehḍur. Seg wass amezwaru yessefk ad yeḥfeḍ mačči kan tameslayt, yessefk-as diɣen ad yeḥfeḍ tikli, ad yeḥfeḍ amek sɛicen wid gar i d-ilul. Ayen ara yeḥfeḍ, ad t-yeḥfeḍ s timesliwt. Deg ufus-nwen, kunwi llan d imawlan-is, ad tṛebbim llufan-agi di lḥeqq, di ṣṣfawa, ama di tameslayt, ama deg tikli-ines. Deg wayagi i awen-ifka Ṛebbi ccɣel ad txedmem fell-as. Yeḥka-yaɣ Yidir teḥkayt ddurt iɛeddan, ma tecfam. Ataya ila yid-neɣ tikkelt nniḍen ad aɣ-yeḥku teḥkayt nniḍen. La daɣen yiwet teḥkayt nniḍen ɣef yiwen uqcic ameẓyan. Yiwen wass, yufa ad teẓdam llant deg-s 25000. Dɣa yebda yekcem deg-s ttexmim, ad jemɛeɣ idrimen-agi neɣ ad ten-rreɣ i bab-is. Dɣa yerẓa deg wawal-is, iruḥ ar ladris n bunadem-nni yellan f lekwaɣeḍ-is, yerfed ladris-nni, iruḥ ad as-yawi idrimen-is. Mi yewweḍ ɣer uxxam n bunadem-nni, imudd-as ad teẓdem-is, ini-as: "Axen lxir-ik, ufiɣ-t, rriɣ-ak lekwaɣeḍ-ik d idrimen-ik." Dɣa yekker bunadem-nni, yerfed-d, yefka-yas 50000 i s-d-yefka. Ulamma ɣas ala 50000 i yellan deg teẓdam-nni, yejbed-d 50000 sɣur-s, yefka-yas-tent acimi i s-yexdem lxir. I ayetma, win ara ixedmen lxir, Ṛebbi ur t-itett ara. Aqcic-nni ittuṛebba di lḥeqq Ṛebbi, Ṛebbi iburek-it. Ma tebɣam ad ittubarken arraw-nwen, deg ufus-nwen ad tḥessisem i wawal Ṛebbi, kunwi s iman-nwen, iwakken ara ten-tesḥefḍem lḥeqq d ṣṣfawa ittwafen deg-s. Kunwi sɛan arraw-nwen, sya ɣer zdat, ad ten-tceggɛem ad ɣren, ad ḥefḍen s leqraya tamusni n ddunit. Llan kra deg-wen ilan am arrac imecṭuḥen, imi mačči aṭas ayagi segmi tqeblem tudert tajdiṭ i d-ittak Sidna Ɛisa i wid iqeblen leslak-is. Issefk-awen ad tḥefḍem tikli tajdiṭ, tameslayt tajdiṭ, segmi i d-uɣalem d arraw Ṛebbi n tidet. Ala d Ṛebbi iman-is i izemren ad ken-iṛebbi di lḥeqq, imi ɣer wayagi i ken-d-isawal, segmi tqeblem leslak-is deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣef ssebba-agi i ken-ixleq Ṛebbi, ɣef wayagi i aɣ-d-ixleq akk, iwakken ara nḥessis i ṣṣut-is, ad neddu yid-s di lemɛacra. Ini-aɣ-d a Yidir acu d-yenna Sidna Dawed zik ɣef wawal Ṛebbi. Ḥerṣeɣ tameslayt-ik seg wul-iw. Ata wakken iɛeggeḍ Dawed yiwen wass. Ilaq si mkul bunadem ad yejmeɛ tameslayt n Ṛebbi, ad d-iwet amek ara tt-yeḥfeḍ mkul ayas, iwakken ur yettednub ara, ur yettednubu ara ɣef Ṛebbi. Mkul yiwen seg imasiḥiyen yettwanefk fell-as iwakken ara yeḥfeḍ tameslayt n Ṛebbi seg wul-is. D lɣelṭa tameqqrant ɣef wid iqqaren mačči i nekni imi d-yewwi ad neḥfeḍ tameslayt n Ṛebbi seg wul-nneɣ, walakin i wid kan isseḥfaḍen seg tmeslayt n Ṛebbi. Walakin mi ara nsell i yiwen mi ara d-yettmeslay ɣef Ṛebbi, neqqar a wi yilin am netta. Ayagi yezmer ad ken-in-yaweḍ, ma tebɣam s tidet, yeɛni seg wul-nwen. Aṭas n ssebbat yellan lhant. Wacimi ilaq yiwen i umasiḥi ad yeḥfeḍ tameslayt n Ṛebbi seg wul-is? Llan kra imeslayen n Sidna Ɛisa yesɛan aṭas n lmeɛna ɣef ddeɛwa-agi. Yenna-d yiwet tikkelt, ihedder uqemmuc s wayen iččuren wul. Bunadem lɛali issufeɣ-d leḥwayeǧ lɛali si lerẓeq-is lɛali. Bunadem n dir issufeɣ-d leḥwayeǧ n dir si lerẓeq-nni n dir. Ihi, win iḥessisen i ṣṣut n Ṛebbi, ijemɛen imiren awal-is deg wul-is, ad issufeɣ seg uqemmuc-is ala leḥwayeǧ iṣfan, imeslayen iẓayen. Tameslayt n Ṛebbi tettwasemma am lmexzen iqedsen. Lweqt-a i lweqt-a alamma d laxert. Ayen yeḥfeḍ bunadem seg tmeslayt n Ṛebbi, ad t-yetbeɛ alamma d laxert, deg lqaɛa alamma d tignaw. Kra n wayen yeḥfeḍ bunadem si tudert-is deg ddunit, ad yeqqim deg ddunit. Walakin ayen yeḥfeḍ seg tmeslayt n Ṛebbi, ad yeddu yid-s alamma d laxert, anda iteddu bunadem. Ɛla xaṭer tameslayt n Ṛebbi ur tettfat ara maḍi akken yettwakteb, walakin tameslayt n Ṛebbi tettdum i dayem. Tameslayt-agi d tin i awen-yettwaxebbren seg Lenǧil n Sidna Ɛisa. Tameslayt n Ṛebbi d tamɛawent, tudert iqedsen yettwakteb seg tmeslayt n Ṛebbi. Ḥerṣeɣ tameslayt-ik seg wul-iw, iwakken ur dnubuyeɣ ara fell-ak. Mi ttdawiɣ zik deg tmurt, ɣur-i taxzant anida jemɛeɣ ddwawi i yesseḥluyen mkul ṣṣifa n lehlak. Mi ara d-yas ɣur-i amuḍin, ad ldiɣ taxzant-iw, ad afeɣ deg-s ayen i iṣalḥen i bunadem-nni i wakken ara yeḥlu. Llan diɣen di taxzant-nni ddwawi i ttakeɣ i wid ur nhellik ara. Imkun ɛyan, ulwan cwiya. Dɣa mi ara sen-fkeɣ kra n ddwa, lfurṣa ad ǧehden, ad ẓewren i lecɣel-nsen n kul ass. Ɛni mačči akka s wawal Ṛebbi? Lmumen i t-iqqaren, iḥessisen i ṣṣut Ṛebbi i s-iheddren seg-s, ijemɛen imiren awal-nni deg wul-is, akken ara imekti lweɛdat Ṛebbi, ad iẓewwer iman-is mi yettayes deg ubrid. Izmer lmumen-nni imiren s imeslayen n Ṛebbi i yeḥfeḍ, i yejmeɛ deg wul-is, ad isseǧhed gma-s yulwan. Izmer s tameslayt n Ṛebbi i yeḥfeḍ, i yejmeɛ deg wul-is, ad inḥu win iwexxren deg ubrid, ad t-yerr ɣer laman. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč tagellidt-iw, ya ttiliḍ kečč tagellidt-iw. Kunwi yesɛan imecṭuḥen, acu ten-tesḥefḍem seg wass ɣer wass? Acu d tameslayt ay tsellen seg icenfiren-nwen? Mmektimt-d imeslayen n Sidna Ɛisa i awen-ɣriɣ seg lina, ihedder uqemmuc s wayen iččuren wul. Kunwi iɣran, acu d tiktabin ay teqqarem lweqt n ssriḥ-nwen? Ṭuqqtent tiktabin isekcmen deg wul n bunadem lebsala d wayen ur neṣfa ara. Acḥal deg-wen yesɛan awal Ṛebbi ay teqqarem kul ass? Ma telliḍ d lmumen n Sidna Ɛisa, ma ur tesɛiḍ ara tektabt n wawal Ṛebbi, amek ara tesleḍ i ṣṣut-is i k-iheddren ɣef wayagi i k-ixleq? Amek ara tessneḍ acu d lebɣi-ines i tudert-ik, ɛla xaṭer seg-s ara tḥefḍeḍ ayen teḥwaǧeḍ ad tidireḍ di ttuqa d ṣṣfawa? Sidna Ɛisa daɣen, nettwali amek yeɣleb cciṭan seg lxali. Akken yiwen wass i iruḥ cciṭan i wakken ara ijerreb Sidna Ɛisa deg lxali. Ayen yebɣu yini-as-d cciṭan, Sidna Ɛisa iǧaweb-it s tmeslayt n Ṛebbi. Dawed yenna: "Tameslayt-ik d lmeṣbeḥ i iḍarren-iw, u d tafat seg ubrid-iw." Lmeṣbeḥ i d tafat-is. Iskanay-aɣ-d anda ara nesres aḍar. Akken daɣen, ula d tameslayt n Ṛebbi tettwerri-yaɣ-d amek ara neddu, anda ara neddu. Ma yella nḥerres tameslayt-agi n Ṛebbi seg wul-nneɣ, amek ara nerbeḥ lebɛaḍ ɣer laman n Sidna Ɛisa, mačči s tmeslayt-nneɣ, walakin s tmeslayt kan n Ṛebbi. Yella yiwen ɣef yettwakteb, segmi yella d llufan, issen lektiba iqedsen izemren ad d-yerr bunadem d aɛeqli s laman ilan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Alaxaṭer mkul lektiba i d-iwehha Sidi Ṛebbi, tenfeɛ i ttɛalim, i uḥeqqeq, i tuzzma, i ttrebga di lḥeqq. Ihi kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa, ilzem-awen ad teddmem awal Ṛebbi kul ass, ad teḥsisem seg-s i ṣṣut n Ssid-nwen, ad tḥefḍem awal-is, iwakken ara tzemrem ad tɛawnem diɣen wiyaḍ ad afen leslak. Ad tseḥfḍem arraw-nwen si temẓi-nsen imeslayen-nni iqedsen, iwakken ara d-uɣalen d wid itturebban di lḥeqq Ṛebbi. Akken i kan ara ffɣen mliḥ, akken i kan ara ddun di ṣṣfa d lḥeqq, am aqcic-nni ɣef teslam di lebda n nnuba. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, sɣer aqcic ɣer lḥasab n ubrid ara yawi, ula mi ara d-yuɣal d amɣar ur ixeṭṭu ara. Kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa, ilaq ad izdeɣ s ṭṭaqa deg-wen awal n Lmasiḥ. Mi sseḥfḍet, ttminhut wway gar-awen, kunwi yesɛan lwacul, ṛebbit-ten di ttrebga d nnhu n Ssid. Ma yeqqar yiwen deg-wen bɣiɣ ad ḥefḍeɣ tameslayt n Ṛebbi, walakin yuɛer lḥal. Zemreɣ iḍ-agi ad s-iniɣ belli illa wamek. Ṭleb Ṛebbi seg tẓallit-ik, in-as ayen yellan ɣef wul-ik. Yeɛni tebɣiḍ, walakin ur tezmireḍ ara. Ṛebbi yettwali-d ulawen, ma yella yeẓra-d ul-ik, tebɣiḍ s tidet ad tḥefḍeḍ tameslayt-is, tameslayt. Ṛebbi ad ak-yefk tazmert i wakken ara tawḍeḍ ɣer wayen tettmenniḍ. Ay gma, ɣef wayagi i k-ixleq Ṛebbi ad tḥessiseḍ i ṣṣut-is, ad tedduḍ yid-s di lemɛacra, ad tḥefḍeḍ awal-is, ad t-tjemɛeḍ deg wul-ik, iwakken ur d-tednibeḍ ara fell-as. Kemmini a weltma, ixleq-ikem Ṛebbi, ibɣa ad kem-isseḥfeḍ imeslayen-is, iwakken deg lǧiha-m ad tṛebbiḍ arraw-im di lḥeqq d ttrebga n Ssid. Ṛebbi yettraǧu ayagi seg mkul bunadem. Yettmenni deg-neɣ ad naweḍ ɣer tmusni n tmeslayt-is, lakked lmaḥibba-s ɛzizen d wayen ikemmel ɣef lǧal-nneɣ. Ad aɣ-iɛayen Ṛebbi ddurt-agi, ad neḥsis i ṣṣut-is, ad nejmeɛ awal-is deg ulawen-nneɣ, iwakken ur nednib ara fell-as, ad neddu yid-s di lemɛacra s wayen i s-iɛejben. Tudert i d-tefkiḍ, tudert i d-tefkiḍ, s leḥmala i d-tehdiḍ, yes leḥmala i d-tehdiḍ, d tazmert i d-terniḍ. Jemɛeɣ awal-ik deg wul-iw a Ṛebbi, iwakken ur dnibeɣ ara fell-ak. I win ibɣan ayagi, ad yekteb, ad aɣ-d-issuter tektabt deg wawal Ṛebbi. Kteb ihi i Yidir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, ad tessutreḍ tektabt n wawal Ṛebbi, ma tebɣiḍ ad tt-theddreḍ, ad tt-teɣreḍ kul ass. Kteb i Yidir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ur ttut ara lḥedd i d-iteddun ad temlilem yid-neɣ ɣef lweqt-agi. Azul fell-awen, ad wen-ibarek Ṛebbi. Fudeɣ ṣṣuḍi, fudeɣ ṣṣuḍi, ya lluẓeɣ s rwaḍi, lluẓeɣ s rwaḍi. Kujleɣ telliḍ yid-i, kujleɣ telliḍ yid-i, ḥezneɣ tferḥeḍ-iyi, ḥezneɣ tferḥeḍ-iyi. Ya awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Sawleɣ terriḍ-iyi-d, sawleɣ terriḍ-iyi, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, d tudert tefkiḍ-iyi-d, d tudert tefkiḍ-iyi-d. Ya awal-ik deg wul-iw, yakken ur icṭar uḍar-iw, ya afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tili.